Yoga kere ateker na Iteso, ekakiror Apolot Jane Doreen, arai eoŋ adiopet otoma apesur lo Teso, lo eboloboloete anu araun atemele na Tourism Teso. Today I want to talk about the Teso traditional food. Teso has so many foods rich in so many nutrients. Some of them include black-eyed peas, locally known as imare, greens that may include ebo, echadoi, aboga, kede ice da. Me as Apolot Jane Doreen, I want to share on how we make emagira out of black-eyed peas, also known as imare. Ajai kwana eoŋ ainokokin akim. Enokak akim, ajai kwana eoŋ abukoin akipi sopula adokoin akim. Kwana ebeit eoŋ abukoin abalaŋ, kulai do bere ŋes keda akipi. Kapite yaja abalaŋ, ebeit eoŋ abukoin aboro naare toma akipi. Do kwana, alosi kwana eoŋ eraga emagira. Itebot je epone lo eraga eoŋ emagira. Ajai kwana eoŋ apietar emagira anu alemar akebubuk. Ajai kwana eoŋ alotain ekamagira toma akipi. Acaman kwana eoŋ emagira okulau. Akulau emagira, kwana eoŋ aigalalaun akebokoi ŋun awai. Adau eoŋ aigalalaun ekadia, alau cut, kwana edokoin eoŋ etigolo toma odiaka. Acamain kwana eoŋ ekadia akulaun tona epotokar. Apotokar ekadia, alaŋiror cut, pikain kwana eoŋ amunyu. Akon ekadia, alau cut. Kwana apikain eoŋ akipi na atap. Akulaut aka akipi, kwana abeit eoŋ atap. Ido atap na abeit eoŋ erai na imumwa. Akokot inyamat, akon atap da. Kwana erai do eoŋ akorun inyamat, asodete sa inyam. You know.